Ya. Iya, sini lah. Buat dari situ. Lantai di sini, Mas. Nikung itu terlalu nyantai, terlalu enak.